Tere, mina olen Mardo Männimägi ja sa vaatad One Stage vestlust number 22. Ma teen seda sellepärast, et mind väga paelub endast targemat inimestega rääkida. Üldiselt vestlus inimeste vahel on väga lihtne. See nõuab kahte oskust. Üks on kuulamine ja teine on rääkimine. Mina ise täna tunnen, et mul on veel väga palju õppida, kuidas kuulata, kuidas ise ennast esitleda. Ja see on natuke ka minu enda selline väljakutse siin istuda ja nende põnevate inimestega rääkida. Teine hooaeg. See on iga salvestus on minu jaoks nii põnev ja nii äge vaadata eelnevaid salvestusi, just vaadata YouTube'is ja võib-olla näha ka selle külalise vastaja, kuidas ta käitub, kuidas ta korra nagu mõtlema jääb või kuidas ta ennast esitleb. See on olnud mõnus teekond ja ma olen väga tänulik, et Valge Klaar on meile tehniliseks partneriks ja aitab need osad teieni tuua. Kuidagi kulutulena on see edasi läinud ja meil on toetajad juurde tulnud. Tänase seisuga on Overall Eesti meile selline visuaalipartner, et aitab ja toetab, et need saated jõuaksid teieni. Lisaks on meil hunnik väiksmaid toetajaid. Ma neid kõiki nimepidi välja ei õika, aga ma olen neile väga tänulik. Tänane külaline. Mul on öeldud, et ma juba tal kiidan inimesi. Aga ja võib-olla ütlen liiga palju häid asju. Mina arvan, et võib-olla see, kes nii arvab, ei peaks ütlema lihtsalt häid asju. Et eestlaslikult on selline tagasihoidlik maneer meil kombeks ja me võib-olla... No kui ta teeb hästi, ta teab ise ka, miks ma tal ütlen, ta ju teab seda. Kui ta midagi halvast teeb, ma siis ütlen talle. Ma märgin kohe ära, et see asi, mis sa tegid, see on väga halvast tehtud. Et ülejäänud ta teab ise. Ja tänane külaline. Ta on ikka... Ma tean teda mõnda aega ja igakord, kui me kohtume, ta on lihtsalt nii ääretult positiivne. Ta on... Eks selle positiivse taga on seal kindlasti ka erinevaid... Mitte nii positiivseid asju, aga mina tean teda alati nii, et ta aitab mind igakord, kui ma palun. Ta on videograaf, ta on ettevõtja ja ma arvan, et ta on mees, kes elab oma sõnade ja unistuste järgi. Jooni Särgvab. Tervist! Esimest korda meie saate ajaloo jooksul inimesed plaksutasid, kui ma ütlesin Juhani Särgvab. Sellise maagiline moment sellepärast juhtus. Sa ise juhatasid selle täpselt niimoodi sisse, et see on see hetk. Nüüd on vaikus ja nüüd me plaksutame. Väga huvitav, et ma ei ole isegi seda nagu oodanud või aplaus oli. Super, hästi tehtud. Jah. Hea töö, Mardo. Aitäh kutsumast. Väga tore on siin olla, sinuga vestelda. Väga publik ja inimesed, kes YouTube'is seda näevad. Kas oled videograaf? Kas selles mõttes, et sa oled hakanud silma hoopis teist moodi? Näiteks mulle, kogu see lifestyle ja see, et kas videograafid elavad kõik nii? Väga pull, järelikult ma siis ei ole videograaf, et mu töö ei ole niivõrd hea olnud. Kuidas? Arusaadav. Et siis ei saa mind videograafiks päris nimetada. Kelleks sa ise ennast pead? Kes sa oled? Võt, see ongi nüüd olnud selline nagu pikaaega küsimus, et kelleks ma ennast pean. Aga mis vahet sellel on, kelleks mina ennast üldse pean? Tegelikult ei ole üldse mingit vahet. Ma teen seda, mis mulle armastab. Ma teen seda, mida mina väga armastan. Ma lihtsalt lähen pea ees sinna, kus ma tunnen, et võib olla mul parem, eks ole.
Kuidas see on alguse saanud? Muidugi läbi video. Video on selline ääretult hea meedium. Sa filmid üles, sa räägid midagi, sa teed midagi, laed selle interneti ja siis on võimalus jõuda rahvani. Siis on võimalus jõuda inimestele teisel pool maailma, kellel on samad huvid, kes tunnevad mingit sarnasust joont sinuga. Nii et video abil olen ma suutnud nii-öelda Eestist ka kaugemale jõuda ja välja ronida. See on puhtalt videooskusega. Ma käisin ülikoolis, Balti filmi meediakoolis, bakalaureuse õppe, audiovisuaalne meedia. On olemas paber, võin näidata, võin välja tuua. Et nüüd, kas see teeb must nüüd videograafi või see teeb must bakalaureuse lõpetanu. Hea küsimus. Videograaf, jah, mulle meeldib, kuidas seda sõnastasid juba sellepärast, et ma ise just vastasin ühele küsimusele, et minu jaoks on fotograafi puhtalt tööriist, et inimesteni jõuda ja nendega suhelda. Kuidas, kui ma kunagi töötasin ettevõttes, ehitus ettevõttes, kuidas ma elu sees oleks pääsen näiteks Eesti presidendi ligi ja taga kohvi joonda ja paar sõna rääkin? Never. Aga see töö on kuidagi nii, et sa oled seal ja kamandad neid ja kõik võtavad sind juba tõsiselt. Et see on, ta on mingi selline äge tööriist. Aga kui ma mõtlen seda, et kui me oleme tagasi täitsa koolis, su lõputöö oli -1 miljon. -1 miljon, tõesti, YouTube projekt. Sai tehtud veits nalja, väga põnev oli. Said sa sellest rahuldava hinde? See -1 miljon, yeah. Kes ei tea -1 miljonist, võib-olla paljud ei tea. Yeah. Ei tea. Siin on nooremad inimesed, yeah. Pole õrna aimu. -1 miljon on YouTube kanal. Ja YouTube kanal, kus mina figureerisin ja kommenteerisin erinevaid Eesti videosid, erinevaid naljakaid videosid ja siis proovisin selle üle veel omakorda nalja teha. Eks vist nimetatakse seda, kuidas see on, see ei ole nagu röstimine, aga see on kommenteerimisvideo. Kommenteerimisvideo, jah. Kuidas üldse nimi -1 miljon sai? No, kuidas -1 miljon sündis? Nime mõtlemine on minu arust kõige keerulisem üldse. Nime, hakka mõtlema nime ja siis sellele nimele taha pookima seda, mida sa teha tahad. Juba keeruline. Siis me külmetasime siin 10 aastat tagasi talvel. Yeah. Juba külmub, lõime jooksema autosse ära. Ja siis oligi mu elukaaslane Kats oli, yeah. Juba külm, siin oleks nagu -1 miljon. Op, päris hea nimi. Ja sealt tuligi, sündis -1 miljon. Selle panemegi, see ongi nimi. See, minu jaoks on ka täpselt see nime, te mõtleme väga keeruline. -1 miljon, minu jaoks on mega hea nimi ja kes ei ole näinud, kes päriselt ei ole näinud, ka meie vaatajad kuulad, minge vaadake. Selline tunne, et kui vaatad, siis Juhan on seal mingi teismeline, aga tegelikult sa oled seal juba ju... 20-pine. 20, aga sa näed välja nagu, sul on soeng on püsti ja taustal on kleebitud A4-ad mingite rahaühikutega. Ja naljaks, ma just, kuna ma alati, kui ma siia kelle kutsun, siis ma nädal aega sõna otsus mõttes loenda kohta huurin. Ja ma vaatasin neid videosid ja üks õhtu laps magab ka ja siis ma püüdsin nagu naeru kingi vaid, siis mõtlesin, stop, ma ei saa edasi vaadata. Et see on liiga naljakas, lihtsalt terve maja rõkkas juba, kuigi ma olin teises ruumis üldse. Et see oli, see on minu nooruse naljad. Ja need olid väga naljakad. Kuigi naljad olid reaalsed, naljad olid, mis eestlased on teinud, kuidas neil on midagi uppi läinud, midagi valesti. Ja siis sa lihtsalt esitlesid neid uuesti. Ja just, et vairaliks, Eestis vairaliks läinud videod, et Peeter Võsa, reporter ja erinevad sellised karakterid, kes meil Eestis on olnud. Neid on olnud. Ja, väga naljaks ja lihtsalt selle üle nii-öelda kommenteerida, nalja teha ja väga põnev on ju. See ei olnud lõputöö ülikoolis, see sest siukse lõputööga kuhugi ei jõua. Ja. See oli hea lõputöö. See oli kursusetöö. Aga see oli kursusetöö? See oli kursusetöö. Ja sellest arenes välja lõputöö, mis ei läinud nagu käima nii, nagu ma oleks tahtnud, et see läheks käima. Mis oli see lõputöö? Lõputöö oligi telesaade, kus siis sükkane -1 miljon osa oleks, siis väikene osa, millest hiljem välja sündis, kes mäletab, TV3-s oli Erki tegi. Erki Sarapu. Tegi TV3-s seda sama formaati ja see väga ei toiminud.
Ma ei tea sellest midagi, sest ma väga telekat ei vaata. Selle aga... nimi oli võimalik ainult Venemaal äkki. Oli see oli kõik tema tegi. Võt, no, sarnane, ühesõnaga neid formaate sarnaseid on erinevaid ja neid mikstaks oma vahel kogu aeg. Ja seda ma ka tegelikult ülikoolis õppisin, oli audiovisuaalne meedia ja teleformaatide loomine. Ja mu lõputöö oligi siis teleformaadi loomine, mille nimi oli Komöödia kuningas. Nimi ka juba ütleb, et see ei saa midagi head tulla ja see ei tulnud ka. Teil ei olnud külm, kui te seda nime välja mõtlesite. Mingit raskust oma elus, just. Et töötavad nimed. Just. Aga mine seda, äkki see juhtub veel? Vot, ja siis tagasi tulles selle kursuse töö juurde, oli vaja luua late night show stand-up. Nii, kuidas on intro, late night show, nagu me teame seda teleformaati. Yeah. Ops, tuled lavale, plaksutad käsi, teed intro ära, eks ole. Yeah. Ja ma mõtlesin, et okei, late night show, natuke võibolla minu enda jaoks aegumus teema, et ei ole enam nii engaging ja huvitav seda vaadata, et äkki ma panen sinna mingi ekstra juurde ja teen selle veebi formaati. Ja nii saigi tehtud. Muidugi väga hästi peale ei läinud, ma sain B-miinuse või C selle hinnaks. Ja siis panin netti, panin YouTube'i ja seal läks käima. Ops, toimib nädal aega 10 000 vaatamist. Ka nädal aega 30 000 ja kerib ja kerib ja kerib. Yeah. Täna seal on, ma ei tea, 350 000, mis on suur number Eesti jaoks. Ja. Sellise nagu suva entertainmenti jaoks. See, nagu, see ei anna sulle mingit ekstra knowledge, see on naljakas. Ja. Mõne jaoks on, mõne jaoks ei ole. Siis sai tehtud nalja pärast pandud ülesse ja siis inimesed hakkasid küsima, millal uus osa tuleb. Ma ei olnud nii kaugel küll mõelnud, et ma peaks uut osakond tegema. Et siis millal uus osa, no okei, okay, no, siis on peer pressure on peal, hakkame uut osa siis tegema. Et muidugi, kui sa vaatad neid, kes teavad või saad vaadata, tundub nagu jube lihtne, et istud seal nurgas ja räägid ja naljad jooksevad. Ja. Tegelikult seal taga on ikka skript ja naljade kirjutamine, otsid research, abilised inimesed. Ja. Et, ja siis nii sai tehtud kokku 8 osa, kui ma eksi. See oli 10 aastat tagasi mees. Mina ootsin järge. See oli 10 aastat tagasi. Ma refreshisin nagu sõna otsa, mõtlesin iga nädal, mõtlesin, mis värk on, mis suga juhtunud on. Kirjuta või ise otse. Ma ei teanud siis sind, aga ma mäletan väga hästi. See on ilus, sest kui keegi paneb nagu südames on naerma, olemas olema materjali, mis tegelikult, see ole juba kõik, kuidas seda materjali esitletakse. Et kui sa vaatad politsei neid saated, siis see võibolla see ei ole minu maitse. Et ma ei jõua seda kõike nagu ära vaadata, kes kellele ära pani ja kes kuhu sõitis. Aga just see content, kuidas sina võtsid need naljakad uudised ja esitlesid need uuesti oma sellise lisaga, see oli väga naljakas. Need. Kõik see montaaž ja kõik. See 10 aastat tagasi montaaž, ma vaatasin, kui see... Ma lihtsalt toon ühe näite, kui keegi mees kukkus seal katselt alla, see lumi tuli pähe talle ja siis kuidas sa monteerisid selle, et see läks tagurbi üles ja see oli seoses selle filmiga, kus... Mis film see ongi, mida sa markeerisid seal, see aja nagu mõõde, kes vaatab, saab aru. Et sul olid alati, ma kujutan ette, et tegelikult nädalaid mõtlesid natuke, kuidas üks nali võiks päriselt töödata, et ta ei oleks Peeter Võsa lihtsalt koopia. Ja, äge, minu mõttes on cool. Mul on üks väga oluline küsimus. Ma ise siin üks päev just täiesti juhuslikult lugesin Liidia Koidula luuletust Meil aia äärne tänavas. Nagu, no, mul oli tohutu nostalgia. Ma olen pidin kunagi selle pähe õppima ja see teine ja kolmas. Ja ma lugesin seda täiskasvanud mehena ja nüüd täna väga palju maailmas ringi reisinud, nii sportlasena kui fotograafina kui lihtsalt puhanud. Ja tead, see on nii suur luuletus. Mis pani sind siit Eestis nagu ära minema? Mis oli see, et sa, kas, kui, mis vanuses tekis see juba, et sa hakkasid unistama? Väga lihtne vastus. Kui miski häirib, kui miski reaalselt häirib ja mind reaalselt häiris, mind nagu häiris ja ei olnud midagi teha, siis mis ma olen enda jaoks pannud paika,
on mingi kriitiline olukord, on mingi situatsioon või miski häirib mind, siis ma panen kirja asjad, mis reaalselt on halvad. Siis mul on nimekirja halbadest asjadest ees ja ma vaatan, mida mina saan selle jaoks teha, et need parandada. Yeah. Ja ma vaatan, et ma saan tegelikult lahkuda. Ma saan seda teha. Ja olukorrast lahkuda. Yeah. Riigist lahkuda. Riigist lahkuda. Ja siis ma hakkan selle nimelt tööd tegema. Mm-hmm. Aga üldse nii see tookord ei tulnud välja. Nüüd tagantjärgi oles targem õppinud, nüüd ma seda siis niimoodi teen. Yeah. Põhimõtteliselt sitt ilm oli põhjus. Külm ilm, sitt ilm. Ja see oli põhjus. Sest kogu nii külm ja nii raske asju teha ja kõige on pahur tuju ja üliraskena. Omet sellest viletsest ilmast sündis miinus miljon. No palju asju sünnib sellest. Yeah. Palju asju. Meie kõikide eludes super, ideaalne. Meil on vaja kannatada, et me saaks nautida suve. Ja. Muidu me ei naudi suve. Aga see eestlane naudib suve? Täiel rinnal. Vaata välja. Kontoris? No mõned on kontoris, mõned on väljas. Nii peaaegu kontoris töö läbi saab, sul nõues valge, soe, lähed ükskõik kuhu, ülikaif, mõnus. Sa, ilm oli vilets. Ütlen, ilm mõtlen pehmevalt. Oli vilets. Ma ütlen, et siin võib-olla meil nooremaid kuulajaid, siis ma ütlen, ilm oli vilets ja sa võtsid, ütlesid elukaaslasele, ütlesid perekonna, et me läheme ära, ilm on vilets. Ei olnud nii välja. Ei. Päris nii ei olnud. Aga küll, aga vaata, mehed teevad asju naiste pärast. Mm-hmm. No, minu elus. Mm-hmm. Mehed teevad asju naiste jaoks ja pärast. Ja. Miks meie suhega nii hästi on kestnud 13 aastat? Ja. Sest ma teen kõike, mis ta tahab. Reaalselt. Ja mul meeldib. See on okei, teeme. Lähme. Teeme ja oleme. Ja. Ja siis oligi aeg, et ma tegin seda videobusinessit. Otsisin projekte, tegin tööd ära, esitasin arveid. Ei maksta arveid, siis küsid, millal makstaks, siis leiad uued projektid. Eestis või? Eestis. Ja Eestis. Ja kõlab tuttavalt, jah? Jah, pikalt juba on, jah. Ja. Ja siis mõtlesin, kaua see asi, nagu kest, kuhu see võib edasi minna. Katsel ajal töötas HM-is. Mm-hmm. Vabse hommikul mingi kella 7 peavad hakkama poodi üles sättima, kella 6 läheb kodust ära, saab ülivähe palka. Ja siis ma küsin, mis sa tegelikult elus teha tahaks? Et mis sa tegelikult teha tahaks? Et ülikooli kõrvalt teen tööd ja ärki särki, aga hinges, mis sa tahaksid teha? Ja siis ta nädala aega mõtleb, vastab, ma tahaks Maldiividele minna. Maldiividele minna, jah? Siis ma hakkan mõtlema, okei, vaatan, see on üks kallimaid kohti maailmas. Kuidas seda teeme? Lähme Pärnus hoopis. Okei, on jah. No nii, siis ma hakkan mõtlema, kuidas saaks teha, kuidas me saaks minna Maldiividele. No, mitte lihtsalt nagu, et lähme tavai, paneme, võtame laenu, lähme Maldiividele tõmme tagasi. Ei, vanematele, et palun müüme maja maha, me lähme Maldiividele. Aga kuidas saaks, no, kuidas siis reaalselt saab? Ja siis, okei, võtsin välja listi, otsisin, väga lihtne googeldad, otsid listi 50 parimat hotelli Maldiividel. Mm. List, on ju. Mõtlen, mida ma teha oskan. Ma oskan videosi teha, aga rohkem ei oskagi midagi teha. Mm-hmm. Et ma saan pakkuda neile enda teenuseid, saan olla kasulik, saan kuidagi olla. Siis otsisin välja listi 50 parimat hotelli, kirjutasin tere, inglise keeles, hello, my name is Juhani. Muidu inglise. I'm from Estonia. Väga huvitav, mu nimi on Juhani, Juhani Särgleb, väga keeruline nimi välismaal. Välismaal see nimi on Juhani. Väga hästi toimib. Juhani. Jaa, Juhani, super. Aitäh, ema isem, ideaalne nimine. Juhani, toimib alati. Mõned kuulud Juhani. Jaa. Ja. Nickname on Hani. Mm-hmm. Jaa. Sulatab jää igakord. Ja siis tere, minu nimi Juhani. Olen Eestist, on filmmaker, kas saaks palun tulla teie juurde. Toota teile reklaamvideo. Täiesti tasuta. Ise ostan lennupiletid, tulen kohale. Selle eest, et teie hotellis 5 ööd tasuta olla. Mm-hmm. Kõik kirjutavad, et ei, täiesti jabur pakkumine kindlasti mitte. Sul ei ole isegi häid töid ja nii edasi.
siis üks ütleb, et teem proovi. Teeme. Tavai, see on vaja kõne. No elistada Maldiividele. Mul Inkal suht kesine selle ajal ka. Inglisekeelt väga ei räägi ja siis palusin oma sõbral. Läks tema juurde, Bill Valdre. Et kuule, please, et siin on see Maldiivide number, et elistame. Billil on väga hea ingliskeel. Jah, noh, tal vähemalt oli entusiasmi rohkem. Yeah. Ja siis helistame sinna ja yes, yes, we're coming. Yes, okei, võtame ära. Nädala pärast lendasime. Yeah. Ja. Ja nii oligi. Deal oli selles, jõudsime kohale Maldiividele, siin ookean täiesti blown away kogu sellest keskkonnas. Mõtleme, me olemegi siin juba. Mul on droon, kaamera, läpakas, girlfriend. Yeah. Ideaalne. Tavai, hakkame tegutsema. Ja siis deal oli selles, et kui esimese viie päevaga, siis me peame nagu viie päeva jooksul deliverima selle video ka. Mm-hmm. Kui me selle teeme, neile meeldib, siis nad saadavad meid veel viite erinevasse hotelli, mis neil üle Maldiivide on. Plaks tehtud, sobis, meeldis, läksime edasi. Edasi? Jah, kaks kuud elasime Maldiividel, 2,5 kuud. Vapšee, äga, kujutad ette, noored lapsed. Ja ongi võimalik, niimoodi, nii ongi võimalik. Eks sellest kujunesid ka järgmised pakkumised tööd, et siis tekiski teil ju portfoolio, teil tekis reel, kus te reaalselt lammutate seal Maldiividel ja... Ma mäletan neid videosid väga hästi. Need nägid väga müstilised, ägedad välja meie jaoks. Eriti, sest siin oli talv. Ja. Meil oli külm, me vaatsime. Ja. Tuas oli... Oligi kus juures. Jaani peal pluss 3 vaatsid seda videot. Mõtlesid, kurad, meil on ikka vedanud. Raudselt. Ja. Oligi. Ja siis, oli, siis tuli nagu Medium, Instagram, kuhu oma tööd panna, mis teha, kus sa saad... Alles siis see sündiski kõik. Siis see sündis, jah. Et... Ma ei mõelnud, et ma hakkan influenceriks ja nüüd ma hakkan influencer. Ei olnud sellist asja. Kas see muusika video, mis te tegite, see oli enne seda või peale seda? See oli enne. See oli enne. Väga hea, sa tood timeline siin. Ja. See oli enne. Meil on timeline. Käisime Dominikaani vabariigis, 2 nädalat reis. Ja nagu ikka on, et ma ei tea, kas on charter ja ilmselt ei ole, lihtsalt nagu sükkane pakett reis pensionäridega, Eesti pensionäridega. Sa kadreerisid nad lihtsalt sealt välja videost. Jah, see ongi ekskursioonid ja värgid, vaata, kõik sa värgid, värgid. Esimest korda surfi proovida ja see siil jalga astuda ja igast nalja. Ja siis ma filmisin oma GoProga seal ja drooniga natukene ja entusiasmi pealt. Ja tegin, olin seal kodus ja siis päris äge on ka piltide ja videote puhul see, et sa elad seda momenti emotsiooni uuesti nüüd üle, kui sa oled arvuti taga, kui see kõik on tehtud. Ja. Sa oled arvutis, sa elad seda üle uuesti ja siis ma mõtlesingi, et teeme siis reisi video sellest. Aga siis oli, et aga reisi video on nagu igav ka, keda huvitab vaadata kellegi teisi reisi videod. Otsime muusikat selle jaoks. Ja siis Kats leidiski SoundCloudist mingi ägeda loo. See oli 1000 kuulamist ja täiesti unknown artist. Tavai ma kirjutan talle. Saatsin talle väikse klippi ja kirjutasin, et kas võib su mussi kasutada enda reisi video jaoks, et oleks päris hea. Ja siis ta kirjutab mulle vastu, et aga teeks sellest üldse musa video kokku. Tavai, siis teeme musa video sellest. Ja siis algabki White Kid, Say to Me, directed by Juhani Särgleb. Juhani Särgleb. Ja Juhani. See läks fucking viraliks. Läks? See läks nii viraliks, et Justin Bieberil on sama palju vaatamisi. 100 miljonit viud. Ja pluss mingi 1000 erinevat channelit, kes seda siis endale veel üle koppisid ja ulme teemana. Ebareaalne. Ja juhusid ei ole olemas. Ja sealt tekis see Maldiivide mõte ka, et nagu, noh, siin on see töö, et äkki siis midagi... Aga selle siis ei olnud muidugi 100 miljonit. Ega päeva pealt ei tulnud, et see niimoodi arenes. Et annad endast et saada rohkem. Ja. Kui vana sa sel hetkel olid? See oli siis paar aastat peale ülikooli lõppu, 22, kui ma ei eksi. Mis niimoodi? Kas on 22? Ja aeg oli siis teine. Siis ei olnud, no, ma lihtsalt mäletan, ajad, kui ma olin noor, siis sa ei saanud YouTube'ist asju õppida, sest seda polnud veel.
siis tuli raamatud. Ja kus sul, kui Instagram ei olnud, kui polnud sellist, nii-öelda, kelle järgi nagu vaadata, et kuidas üldse saab jälgi, et see oli hoopis teistmoodi. Oli ju meil kunagi oli Orkut ja siis tuli Facebook, aga ta oli hoopis, seal ei olnud see follow, see ei olnud, see oli mingi täiesti uus struktuur. No nüüd on nagu võistlus, jah? Nüüd on võistlus. Võistlema vahel. Seda küll, aga mõtlen, kes oli sul mentoriks sel hetkel? Ma vaatasin, no tegelikult Instagram oli ikka, lihtsalt ta ei olnud meieni jõudnud. Facebook oli ka, ta lihtsalt ei olnud meieni jõudnud. Aga Instagrami sünd on ju mingi 2012 ja 2013 alles Facebook ostis selle ära. See oli ka mingi imelugu, paar kotti tegid ja lõpuks müüsid koos meeskonnaga mingi fotosumma. Aga mõtlen just, tegelikult see sätib ju ennast sinna aega teie loo. Jaa, enam vähem jah. No meie tulime sinna platformi liiga eeld veits hiljem. Aga ma vesistasin neid vendi, kes reisivad, surfavad tüdrukutega rannal. Ma vaatasin neid ka niimoodi, seal mõtlesin, et ma tahan sellist elu elada. Kuidas ma saan sellist elu elada? Tegutasime selle nimel, et ma saaks elada nagu need vennad elavad siin piltidel. Mulle meeldis see, et endal inglis keelt ei olnud ja siis sõber aita, yes, we are coming. Sõber Bill aitas, super, parim sõber. See on mega hea lugu. Ma tean, et sinuga on tehtud intervjuusid ja ma olen näinud sind siin ja seal hommikud televisioonis. Kas ma eksin, et Anu on sind intervjueerinud? Anu Saagim. Anu Saagim või? Anu Saagim ka, jah. Tema tuleb esimesena meelde. Seda ma ei ole näinud, aga ma olen kuulnud natuke seda lugu, aga sellisel kujul nagu sa praegu jagast, ma pole seda kuulnud. Ei olegi, sina oledki väga eriline, sest et mujal on alati kiire, peab kiirest ära rääkima. Meil on siin aega. Ja natuke rohkem aega. Meil on siin aega. Aga hommik Anuga tõesti käisime, rääkisime õudselt äge, sai avada ennast esimest korda Eesti rahvale, et mis see üldse tähendab, mida me teeme, reisid kuskil filmid, oled. Mis need telgitagused seal taga ka natuke on? Ma teadlikult, ma telekat ei vaata, aga ma teadlikult vaatan järele Anu saateid, sest minu mõelest Anu on ebareaalne intervjueerid. Ta tuleb, sa näed, et tal ehata sulle sülle eest, et on nii kaasas suga alati. Tal on head küsimused ja sa tunned, et seda toimetamist on seal vähe ülejäänud. Miks mina seda siin teen? Sest kõik see televisioon on nii ära toimetada, suuda jälgid seda, lihtsalt vähe õpitud vastused. Ma juba praegu näen, kuidas sa oma lugu jagad, siis sa isegi vahepeal lähed seal timelineil vaatad, et kus ma siis asun. Hästi siiras ja aus ja sellepärast me seda vestluse asja teemegi, et see on hästi ilus. Ma korra lõikan siit lihtsalt selle läbi ja me võtame saalist ühe küsimuse. Ma näen juba esimest kätt ja kohe tuleb sulle mikrofon. Minu küsimus on, et kirjelda oma ideaalset päeva 20 aasta pärast. Vau, aitäh küsimuse eest. Kirjelda oma ideaalset päeva 20 aasta pärast. 20 aastat, tänasest päevast. Seda on palju. 20 on palju, jah. Siis, no mis ma olen? Ikka 20 veel. Nii. Tee, mis on minu jaoks ideaalne päev? No. Ärkanen, jah. Päikse tõusuga kuskil mõnusus kohas. Mõnus on, ärkane, hea on olla. Esimese asjana teen voodi ära, joon liiter vett, teen deep breathing exercise. Siis muusutan oma koeraga. Võtan, käin külma duši all. Siis sellele järgneb balanced workout, et oma keha eest hoolitseda, sest et meie keha on esimene asi, mis alla annab, mis kokku kukub, mis ei pea vastu. Aju on okei, saab hakkama, aga keha eest hoolitseda. Balanced workout, siis sellega on selline esimene pool päevast möödunud. Tööd ma enam selle hetkel kindlasti ei tee, sest see on tehtud. Töö on tehtud selleks ajaks. Hommikul? Ei, nagu töö. Okei. Töö, nagu et raha teenida, tööd teha. 20 aastat, minu iga. Ma olin timelineil, ma tulin korra, okei, tööd ei ole vaja teha. Tööd enam ei tee sel hetkel, nüüd on aeg nautida. Töö juba jookseb, see on juba tehtud. See süsteem töötab, rahad teevad oma asja ise ja tulevad pangakontole. 20 aastat pärast juba on nii. Praegu juba on nii, praegu võiks nii olla. Aga kas täna on ka see sinu päev? Ütleme, et sa pead ka tööd tegema, aga kõik, mis sa lugesid ette, et kuidas sa endast hoolitseda, kõik see
See on sinu igapäevane... See juba on. Aga see on ka 20 aasta pärast nii. Siis ma muusutan veel oma koduloomade koerte oma naisega. Ja nii see päev läheb. Ma ei saa öelda, et jah, et oleks vähem muusutamist, aga see on... Sa kirjeldasid väga ägeda päeva. Muidugi peab korra vaatama, mis internetis toimub, mis on uued võimalused, kus saab investeerida, kus saab veel küüned taha. Ja selline ongi. Aitäh, Janne, küsimusest. Kas see päev on palil või Eestis? Me ei tea 20 aasta pärast, mis üldse juhtub, kus me elame ja mis toimub. Olgu see Eestis, Euroopas, Aasias, Austraalias, me ei tea. Igal pool võib olla hea päev. Sul on, mulle meeldib, et sa ei ehitanud seda üles mingitele väärtustele, vaid just ise, sina ise, sina ärkad, sina musitad, sina hingad. Et võibolla, no sa erined ka kindlasti, erined oma mindseti poolest võibolla meist paljudest, et sa sina ise vaata. Kõige tähtsam sulle oled kindlasti sina ise. Jah, mis ma olen õppinud. Ja naine, nagu sa ütlesid, ta täidab kõik naise soovid. See, mis ta tahab, jah? Jah. Toob teha ära. Rahaga, mis ma olen aru saanud, on see, et raha lahendabki ühe probleemi ära. Ja see ongi raha probleem. Aga teised probleemid ikka jäävad. Ja teiste probleemide lahendamiseks sa pead tegelema ise endaga. Mediteerid, hingad, vaatad ise endasse, et oma kuppel korras hoida. Ja üks tegelikult üks selline väga, väga, väga lihtne meetod, mida mina kasutan igapäevaselt, mida ma olen nüüd selgeks õppinud enda jaoks, hoida negatiivsust eemale. Meie ümbruses on ülipalju negatiivsust. Kõik tõmbavad ütlevad, et see saade siin ka täis saast. Ei, no see sakib. Saade, see ei ole mingi saade. Mardo ei oska saadet juhtida. Tegelikult keegi ei ole veel õnnud nii, aga kui te tahate nii öelda, palun kirjutage mulle kommentaaridesse. Nii. Et kuidas me seda, kuidas me hoiame kõike niimoodi, et see negatiivsus meid alla ei tõmbaks, meid täielikult ära ei niimoodi tead rususta. Väga lihtne trikk, üli hea, kõik saavad teha. Hommikul ärkad, pea on selge. Mõtled, mille pärast sa tänulik oled? Ma näen, aitäh, ma olen tänulik, et ma näen. Ma saan kõndida ise. Mul on võti, mis avab ukse, mida ma saan nimetada koduks. Ma olen väga tänulik selle eest. Ja kui sa nii jätkad, terve päev, miks sa oled tänulik? Siis sa hoiadki selle negatiivse paska eema. Ma räägin nagu mingi inglise aksendiga või mis toimub, endal on ka imelik juba. Ilmest see teeb just selle ilusaks. Puhas eestlane. Puhas eestlane, aga see teebki selle siireks ja ilusaks. Sa oled nii kaua siit ära olnud, et juba hakkab sulle ingliskeel hakkab segama. Nüüd pead Eestisse elistama, see elistad jälle Pillile. Pill ütle eesti keeles paar head sõna minu kohta. Ja see, mida sa just jagasid, see rituaal, ka mina olen aastaid juba mingi võibolla 5 aastat kasutanud seda. Mitte küll võibolla, sul on see list pikk, aga ma iga õhtu enne magaminekut, see aitab mul palju kiiremini magamajata, kui ma mõtlen kolmele asja, miks ma tänulik olen. Vahel on see, ma võibolla jagan mõne ühe naljaka mõte, et see ei ole alati midagi, mis ma täna tegin. Mul on täna lihtsate asjadest. Lõpuks sa saad minna väga spetsiifiliseks, mille pärast sa tänulik oled. Alustame rohkem laialdasemalt. Just, et see kindlasti aitab väga palju. Hea küsimus. Aitäh sulle. Vaata, kuhu me jõudsime jutuga. Mis mind väga huvitab, ma terve aja, kui me oleme siin rääkinud ja kui ma tean ka sinu tatoveeringud. Kellegil ei ole lihtsalt tatoveeritud midagi. Alati on idee. On ka lihtsalt moe pärast on olnud tatoveeringud näinud väga palju. Võibolla sa arvad tegelikult, kui sa selle... Sa mõtled enda, sa räägid praegu... Ei, mitte endast, aga noh... Et kui sul on käe peal näiteks... Selja peal on roos. Mul ei ole. Sul ei ole. Ei, ma tean, et ei ole. Aga räägi võibolla... Räägi kõige tiibim lugu, mis sul on. Ma tean, et sul on siin käsivarre peal...
Vanama joonistas midagi. Jaa, just. Väga pull. Vanama joonistas. Räägi see lugu. Minu puhul on selline asja, et ma olen nagu avatud raamat. Mm-hmm. Kui sa oskad lugeda, kui sa tunned keelt, siis sa loed kõike seda ära. Siin ongi need pildid, mis mu peal on, on põhimõttega, et ma ise oleksin õigel rajal. Mis toovad minu siis nii-öelda sellele teekonnale tagasi, et kui ma lähen kogu kaduma, siis vähemalt mul on lähedalt otsida. Yeah. Siin käe peal mul on praying hands, millel ei ole mingisugune usklik tähendus. Mm-hmm. Just puhtalt tulles taist ja elades tais ja käies reisides terve tai läbi. Seal on kultuur, me täname. Mm-hmm. Sadika, kopunka ja super. Ja sellest tulenevalt ma ka tegin tätoveeringu meaninguga kill them with kindness. Mm-hmm. Kõige su vastu on negatiivne halb, mida iganes. Sa oled ülimalt lahke. Sa killid selle negativiti oma headusega. Ja see on see mõte siin taga, et miks olla vihane, miks olla pahane. Vennaga plus vanaemaga laelugu. Ma olen Hiiumalt pärit, mu isa on Hiiumalt pärit, olen oma lapsepõlve Hiiumaale veetnud. Ja nüüd olles siis 6-7 aastat pidevalt reisind ja aina harvemini Eestisse tagasi tulnud ja siis aina harvemini veel Hiiumaale jõudnud. Õudselt piinlik selle pärast. Siis ma mõtlesingi nüüd, et vanam on praegu 85, saab augustis 85. No kui palju ma teda siis veel näen? Nagu mitu korda ma siis veel teda näen. Päris karm mõte ju. Mitu suve. Mitu korda nagu. Mitmed jõulud on. Jah. Mõtlesin, nagu väga palju kordi võibolla ei olegi tegelikult ju. Et võtan maksimumi nüüd igast korrast. Ja siis ma palusin vanaemal joonistada paperile midagi, mis ta tahab joonistada. Mõne. Siis tegelikult siis maja ja... Mis see, sa ütlesid, et joonista midagi, ta joonistas maja ja need... Ma joonista midagi, mis sul oluline on. Joonista midagi, mis... Mõte. Mis on oluline. 85-aastane vana võtsis pliiats ja mõtlesid... Pastaga käsi päris. Ma filmisin seda käsi päris. Seda joonistab, räägib sinna seda lugu. Tal pole õrnaimugi, mis edas saab. Tal ei olnud muidugi õrnaimugi, mis edas saab. Ta võibolla arvas, et ma olen sündinud nendega. Ma ei tea, kas ta üldse tatuud. Ikka teab, aga... Poist, sul on käed pesemata. Läheme edasi. Räägi see lugu. Ja ta joonistas maja ja selle maja, kus ta elab, kus me oleme siis üles kasvanud. Ja joonistas mind, joonistas mu venna ja joonistas ennast sinna. Jah. Yeah. Mõte vana inimene joonistud, nii on super, nunnu. Ja sain selle paveri kätte, davai, ma tätoveerin selle endale. Käe peale. Mul oli see plaan juba ka, et lasin tal joonistada ja siis tätoveerida. Siis siia käe peale tuli, kes näeb, võibolla kaamera saab ka näha. Siin on maja, siin on... Kas on see, kas on maja... Oja seda natuke nii. Kas on maja... see ei olnud toimetatud. Kas see maja on Hiiumaal? See on Hiiumaa maja. Ja kes need seal on? Seal on, siis on siis olen mina kaabuga. Jaa, ilmselge. Siis on mu vend. Näeb välja nagu Pinokio ja on vana ema selle kitliga. Mm-hmm. Siin on Hiiumaa maja ja siia ta pani allkirja ka. Aga allkirja ta kirjutas siia elu, nii et ma ei tea, kas ta ise ka teab, mis ta allkirja on. Minu mõttes vanama joonistab väga hästi. Seal on päris julge tegu. No, mis siin juleta? No selles mõttes, et võibolla... Mõne inimese jaoks on täiesti aru saamatu, kuidas... Ongi, oligi. Ka vanama jaoks. Ka katsi jaoks. Katsi on siis elukaaslas. Elukaaslas jaoks oli ka. See siukest paska sa omale käe peale küll ei tee. Ma siin teen küll. Ma ei öelnud talle, et siin videost näeb pärast. Yeah. Nägige pärast videost. Ega pulline, nalja peab saama. Ja. See on okei, okay, natukene. Kusjuures mul isa oli ka väga konservatiivne, ütles, et tatoveeringut tööd ei saa. Ei, sa ei saa, ei saa. Ka siia oli täna plaanis tulla tegelikult ülikonnaga. Mm-hmm. See, kuidas siis sa oled tavaline eestlane? Mm-hmm. Nagu mina. Ei, no, lihtsalt naljaks, et
Jah, ja tegelikult siin saan lugeda palju, et Baalil ma olen väga palju inspiratsiooni saanud ja seal on tattoo kultuur hoopis teine ja selle tõttu ja siis sellest tulenevalt on ka mul siin ees, siis on kogu map for the happiness. Bali on religioon ja seal on templid ja kõik see. Kui palju see on mõjutanud? Kas sa üldse usud millesi? Kas see on muutunud viimaste aastatega? Kui palju ta siin mõjutanud on? Äärimiselt palju. Bali, super. Sellega ongi kahte leeri inimesed, kellel ei meeldi ja kellel, kes on armunud sellesse. Mm-hmm. Varem inimesed küsivad, tahaks sulle Baalile, mis teha, kuhu minna. Soovitan, annan listid. Yeah. Kõik pettuvad, et täis jama. Väga huvitav. Ma enam ei soovita kellelegi. Iga üks peaks kogema. Seal on mingi asi, see on selline mingi jäljendamise asi, et kui kõik avastasid Egiptuse, kõik käisid Egiptuses, kui tuli see Julia Robertsi raamat või film, kõik tulid Baalile. Kõik nagu lähevad üksteise järgi. Et kui öeldakse, et see on äge, siis see on äge. See on mingi uus standard, et ise nagu justkui ei valigi, mida võiks kogeda. Mina ise tunnen, ma toon täiesti suvalise näite, et näiteks Tali suplus. Mm-hmm. Sõtsed, et külmas vees käid siis. Mina olen ka vist oma 7 aastat seda arvastanud ja ma olen teinud 4 pilti sellest. Mm-hmm. Mõni on arvastanud seda ühe korra, tal on 87 pilti sotsiaalmeedias. Ja olen. Kuidas ta siniste uultega on, istub seal. Mina naudin. Olen, et, ja. Mis värk on, mis jõud see on, mis kutsub inimesi asju presenteerima, aga võib-olla mitte isegi harrastama. Ma pole aastaid haige olnud, sest see külm vesi ja kõik operatsioonid, mis mul on olnud spordist tingituna, on paranen nagu niimoodi tänu selle külma vee. Mm-hmm. See on see mingi välja näitamine ja Bali on üks selline koht, kus kui sa lähed sinna, et seal on väga palju koledeid randu, kus pidu käib. Ja mina ise, me olime mõnda aega seal, minu mõelest oli äge. Need hotellid ja kõik see teenindus ja see lahkus ja kõik aitasid. Versus võid seal, kui sa oled 6 õlut ära joonud, vahet ei ole, kas oled Balil või siin Tallinnas. See olukord on sama. No, ma ei tahtnud üldse nagu mustata, aga mis sina arvad? Kas sina oled ka kogenud seda, et on sul vahel olnud äbi, et mõni eestlane seal on tema üle? Ägedaid kohti on maailmas palju. Ja. Väga palju on ägedaid kohti. See võib olla üks kõik, mis lahe koht. See ei pea olema just Baali. Oluline on leida enda jaoks see maagiline koht, kus sulle hingeliselt kõige rohkem meeldib. Mm-hmm. See võib olla siin samas Tallinna külje all ükskõik, eks ole. Kui sa tunned, et seal on hea, mõnus, sul on kindel tunne ja kõik toimib ja just kui maailm jookseb sinu jaoks super hästi kokku, siis nii peabki olema. Nüüd eesmärk ei olnud teile, et maailma läbi reisida. Yeah. Ei olnud kunagi eesmärk käia kõikides riikides. Oligi eesmärk leida, kus on mõnus. Ja leidsime, et mõnus on Baalil. Seal on meile lihtne, seal toimib. See palav, no ülipalav ilm on ka. Mm-hmm. Meeldib täiega, väga meeldib igistada kogu aeg. Enam nii palju igista keha on harjunud. Söögikultuur, kõik viljad kasvavad, sul tagaovis naaber annab sulle mangosid ja papajad kasvavad ja avokaadud, mees. Avokaadud ussitavad, teadsid seda, ei teadnud. Ma ka ei teanud varem. Avokaadud ussitavad. Need avokaadud, mis meile siia jõuavad, on juba nii ära töödeldud, et need enam ei ussita. Need ei taha ussid. Jaa. Et ostad seal kilode viisi avokaadosid, pooled on juba halvaks läinud ja ühe päevaga lähevad halvaks, sest mm-hmm. et see on niivõrd puhas, niivõrd natural. Ja nüüd ma otsin asju, mis ussitavad. Saad aru? See on keeruline leida tänapäeval. No, suvel nüüd augustis me saame veel august-septembris. Puuotsast on ussitanud õunad. Yeah. Vaadad, läbi talv on meil õunad poes ja mitte ükski neist ei ussita. Kahtlane ju tegelikult. Pisut. Paab mõtlema. Samamoodi brookoli ja lill kapsas, need ussitavad. Siin on need kapsa ussid. Super. Mm. Varem ma olin ka ussid. Praegu ma otsin neid usse, et ta oleks hea vili. Super. Ja see ongi suurim muutus ka, et toitumine. Head sa seda jagada, aga ma mõtlen just see, et kõik teised eestlased, kes on võib-olla tulnud inspireerituna sinu käikudest või kas sul vahel tunned, et sul on piinlik või pigem sa tunned, et üks eestlane käitub Balil nagu gentleman? Mul on õudselt, otsib ka neid usse. Mul on õudselt hea meel, et mina olen Eestist.
Eesti on unikaalne koht. Meie suuruse ja meie lokatsiooni ja meie tausta ja kombineeritud, see on ideaalne. Meie interneti kultuur ja meie teadmised ja meie väljavaade suurde maailma. Ideaalne. Nüüd, kui sa küsid teiste eestlaste kohta, loomulikult ma väldin neid välismaal. Tulles kuju tagasi ja lähemale jõuad, siis lennujaamad sa hakkad nägema rohkem eestlasi. Kuule eesti keelt keerad ja ei tea, on ju. Nad ikka teavad ju, tulevad ju, räägivad ju. See on okei. Eestlasin on siuke kummaline, et teiste eestlast, vaata, ei ole, ei tule kommuun, ei tule kokku. Venelased on, need hoiavad kommuuni ja hiinlased hoiavad, teevad oma suured, võtavad üle kogu asja. Eestlane teeb seal mingi oma asja, kuskil kakleb kellegi ka nurga ja see teine vend vaatab pealt. Vaatavad silmad, et mõlemad teavad, me oleme eestlased. Ja. See on kummaline, nii on, jah. Piinlik kindlasti ei ole. Miks mul peaks olema piinlik? See on huvitav, jah? Sa jäädad nagu midagi rääkimata, et sa vaatasid. On nüüd. Sa vaatasid korra esimest korra selle vestu jooksul, ta vaatas see nurka maha korra. Ma nägin ära. Jah, ma jällegi, mulle meeldib, see on uus taktika, ma lõikan seda vestlust tükkideks, sest ma olen näinud, et vahepeal need küsimused on mega head, kuna enne Bill põhimõtteliselt tõusis püsti sealt ja tahtis küsida midagi, siis ma võtan järgmise küsimuse. Sinu hetk on nüüd, Bill. Nii, mul on selline küsimus. Ma pole käinud nagu baalil. Mu sõbrad ütlevad sellist asja, et kui sa lähed Miami'sse ja sa oled suhtes, on ju, siis inimesed lähevad lahku seal. Tehakse nagu pette, kui kaua neil läheb, kuni keegi läheb lahku. Sest et hästi palju värvilised asju inimesed lähevad oma laiali, on ju. Siit kohast mul tekis selline küsimus, et mis kogemus sul on sellega endal? Mis kogemus sul on ja tahaks rääkida tegelikult ju suhetest, on ju. Sest kui ma olen küll lähedane sõber, on ju, aga ma arvan, et tänapäeva nagu noortele, kes on meist nooremad, veits vanemad, on ju, te olete nagu mingi kooniline paar, kes on siiamaani koos, on ju. Ja noh, väga armastavad üksteist, ma olen nagu tunnistaja, on ju. Et kuidas kirjelda seda oma kogemust, kuidas sa lähed sinna džunglisse, kus kõik on hästi värviline ja kuidas sa leiad selle tee, et see on sinu naine ja sa jääd sinna? Super, aitäh küsimusest. Teate, sa võitsid Bill, mul on siin järgmine küsimus, aga noh, okei, ma annan sulle, tegin nalja. See on hea küsimus, aitäh, let's go. Vaata, kui inimesed on kokku loodus, nad jäävad kokku anyway. Vahet ei ole, kas see on Miami's, Bahamadel, Baalil või Afrikas. Pole mingit vahet. Kui soulmate on kokku loodud, siis te jääte kokku, mis siis, et on raskeid aegu ja on igasugu imelik aegu. Nüüd, tänapäeval on väga levinud selline ütlus ja selline mindset, et the next one gonna be better. Next one gonna be better. Kõikide asjadega, nii suhetes kui ka tööasjades, järgmine töö on parem, järgmine naine on parem, järgmine mees on parem. On ju. Nüüd tegelikult ei ole. Sa jääd ikka otsima seda enda, täita enda tühja auku hinges. Oluline on, mis mina arvan, töötada selle suhte nimel. Sest et see lõpuks mängib ennast välja. Mul oli sõber, Austraaliast, kelle naine läks Las Vegasesse reisile siis türkutega. Ja ei tulnudki tagasi. Siis kohtas Stan Bilzerianit, kes teavad, mikki Stan Bilzerian, mis ta imaga on, ja ei tulnudki tagasi. Ja jäigi ära, et võib juhtuda ja see on okei, tuleb lasta ja ongi edasi liikuda. Sest et iga partner viib meid järgmisele levelile. Sinu naine viib sind edasi. Sina mehena pead naist edasi viima. Ja ma saan aru, kui lõpuks ei tööta ja ei vea välja. No, jääme sõpradeks ja toetame teinedest ja lähme eraldi. Üli raske, üli keeruline. Olen näinud oma vanemate pealt, kuidas see juhtus, kuidas lahutus oli ja kuidas lahutus pani ühe inimese õitsema. Super, ta sai vabaks, ta alustas enda teemat, ta leidis armastuse. Abiellus, super. Ja teine osapool kukkus kokku ja ei olnudki enam
10 aastat, 15 aastat ja täitsa versus. Ei tule välja. Ei ole, vennas ei ole, ei ole jõudu, ei ole energiat. Selline asi on karm ja selline asi peaks olema suhtes igatpidi välditav. Kui me oleme nüüd oma suhet ehitanud ja me oleme jõudnud mingile tasemele ja me oleme juba olnud aasta koos, 2 aastat, võibolla 3 aastat, siis me ju tegelikult juba teame teine teist, me teame, kuidas me töötame. Nüüd ärme nüüd lõhu ära teine teise hingeda täielikult, vaid et proovime sellest mõlemad võitjana välja tulla. See on see, mis ma usun. See, mis sa räägid, kõlab hästi. Selles mõttes ma usun täpselt samas asja. Sa ütlesid väga kiht... Ma pole ühe asjaga üldse nõus, mis sa just ütlesid. Sa ütlesid, kui on hingesugulased, siis nad umbes... Mina ise arvan, armastus, olgu see siis vanemlus, olgu see siis partneriga. Nagu metsas armastus. Kui ma käin, mulle meeldib teiega matkata, kui metsas käin ja siis vahel annan mulle sõbral ülesande, et näed, et pane... Tee lõke ja siis ütled, et nagu lõke ei läinud põlemas. Mitte on, lõke ei lähe põlema, lõke pannakse. Suhe on samamoodi. Ei ole nii, et kogu aeg on taustal käib romantiline muusika ja kõik on hästi. Ja, et tagasi seda ei anta, sest see võib ju haiget teha. Et ma arvan, et sina ütled 13 aastat, ma olen olnud 6 aastat suhtes ja sa pead neid teid panema kalendris, sa pead neid korraldama. Mitte ei pea, vaid sa tahad seda teha. Seega sa küll ütled, et see on jube lihtne, et hingesugulased ja kõik on hästi. Nii. Aga tegelikult on ju asi selle taga, et nagu sa ütlesid, et sa täidad kõik oma naise soovid. Yeah. Tema ka tõenäoliselt on sulle meelejärgi pisut. Jah, yeah. Ikka muidugi on. Yeah. Et hingesugulus võib olla, see on natuke rohkem kui see, et me lihtsalt eksisteerime. Et see on ikkagi mõnus töö, mida sa igapäev teed. Et see asi töötaks, et see oleks täisväärtuslik, et seal oleks ka... No, ütleme ausalt, naisega mööda maailma reisida, see pane, sa põhimõtteliselt suhtes black belt. Juba keeruline. Super erine. Raske. Parim ongi, kui tahad panna suhe proovile, minge reisile koos ja siis lähetegi lahku. Saate tuttavaks, kõik on ilus, roosad, prillid on ees, lähme nädalaks ja Maikale. Mm-hmm. Lähed sinna, ütled... Kurrad, kes see inimene kõrval magab? Yeah, ta tahab hoopis teisel ajal hetkel süüa, ärgata. Kui me väsind oleme, mis mõttes? Tähendab, sa oled väsind, ma tegin ju plaani, et me läheme praegu tronimi sinna mäe tippu. Mis sa teed? Et see on, kuidas sa oled seda suutnud? Ja võibolla seda selgitades räägi, jaga kõige rajum tüli, mis teil juhtunud on. Et kas oli ka nii, et olite juba lennukite klendest eri suunas? Ei ole olnud. Ma olen nii allandlik, et seda ei juhtu. Sa läksite tülja, aga lendasite sama lennukiga samas suunas. Ei ole. No, selles mõttes, ma pean ikka täitsa mõtlema, ei ole läinud tüldina. No ikka on mingid asjad, nagu sellised eri arvamused ja ikka loogiline, arusaadav. Tihti üks tahab kehtestada ja võimu üle näidata, see on okei. Okay. Aga tülisid kui selliseid, no mille jaoks, no? Ei tea, ei ole vaja. Aga milles see tuleb? Kus see kood nagu pärit on? Et kui sa ütlesid, et ema ja isa lahutasid sul, siis kas sa õppisid nagu sellest? Ma arvan, et mina õppisin sellest, jah. Alateadvuses see jättis väga sügava sa kirjeldasid nagu kahte poolt, et üks, kes ei suutnud leppida, teine, kes läks edasi. Kas oli nagu ema, isa, kuidas neil lihtsam oli? Kummal lihtsam oli? See on päris isiklik asi tegelikult aga. Tegelikult pole vahet, kummal lihtsam oli. Mõlemal oli väga raske. Mm-hmm. See on ülimalt raske. Mina tulen ise perekonnast, kus ema üksi kasvatas mind ja õde. Ja sellel on mingi ilu, et sa näed, et mida ma olen näinud ka eelnevatel külalistel, kes see vaakin ütles, et tal lihtsalt ema, noh, ütleb ta suurim... Nii-öelda, kelle järgi ta oma elu on seadnud, on ema, et ema on hästi inspireeriv tal, et kuidas ta on, asju näeb lahendus, tuleb Venemalt siia Eestisse, keelt ei oska ja rajab siin elu. Et see võibolla üpates täitsa algus, et sa ütled hingesugulased ja kuidas üldse see otsus vastu võtta, et sa, kui lihtsalt sa kellegi üldse sattud suhtes, et kas sa valita ise, kas sind valitakse. Vaata, kui sind nagu valitakse ja minnakse lahku, siis on... No kui sind valitakse, siis tavaliselt ei taha ju. Need, keda sa tahad, need ei taha sind.
ja kes sind ei taha, neid sa tahad. Kuidas teie suhe katsiga algas? Jätta see kollane kõik, millest saaks kirjutada artikli, jätta see välja. Räägi see ilus pool. Enne kui minna selle esimese kohtumise juurde, ma tulen tagasi emade juurde ja emad on super. Emad on meil kõigi, emad on meil super. Sest et emad ja naised ju loovad kõik inimesed, sünnitavad kõik inimesed. Super, naine kui selline figuur. Äge. Andes endast päris palju sinna. Kõik inimesed on loonud. Üks mees, 100 naist ja naised teevad kõik inimesed. Et see mõte on lahe. Aga teie suhe? Me olime peol, nagu ikka. See oli siis... Oli külm? Ei olnud, suvi oli. Olime peol, majapidu. Nägin mingi blond pikk neiu on seal. Tai, aeg minnes. No tere, sul... Kas sa miinus miljon... Ei ole, see tuli hiljem. See tuli hiljem õige? See tuli hiljem, täitsa hiljem. See tuli juba koos. Et kas sul pealekat on? Oli minu pick-up line. Kas sul pealekat on? Eesti keeles peale jook. Kas sul peale jooki on? Sest mul oli siis, see oli, mohes oli see siis laua viina joodi selle ajal. Ma käisin, ma olin, jah, okei, nii. Ja siis pikki blond ütles, et võta siider ja tõmba minema. Ja siis ma läks minema. Ja siis ma jäin sinna peole, panin pidu, üli laheli, jäin magama, crashisin sinna, õudselt piinlik. Hommikul ärkasin, magasin kuskil, ma ei tea, kus iganes sai magada. Ärkasin, läksin kööki, vaatasin, et neiud on kõik köögis. Siin tere hommikust, vabandust. Siis ma nägin uuesti seda pikka blondi seal nurgas. Kurat, see jäi mind kripeldama. Ja siis ma hakkasin otsima ja töötama ja 4 kuud võttis aega. 4 kuud pikka tööd, et ta usaldus võita. Just. Pealekat... Kõik trikid tegin mees ära. Pealekat rohkem sai küsinud. Pealekas seda oli tehtud. Jah. See pani mind tööle reaalselt mõtlema, mis teite võiks teha, mida võiks teha, kuidas impressida, õppisin lumelauaga, backflipi ära ja igast asju sai tehtud. Suvest oli saanud, 4 kuuga oli talv saanud. Et see paneb tööle ja sellepärast ma ütlen, et mehed teevad asju naiste nimel. Naised panevad tegutsema, rohkem tööd tegema, rohkem raha teenima, rohkem, nagu mis iganes seda ei oleks. Mis on väga hea, sest sisuliselt sa tegeled enda väärtuse tõstmisega. Et kui... Sa tahad ennast samale levelile viia. Mulle meeldib su mõte juba sellepärast, et kui mitte, et ma teaksin väga palju suhetest, aga sõbrad küsid tihti, et Mardo, mis ma tegema pean? Ma ei tea, miks nad mu käest seda küsivad. Mardo, mis ma tegema pean? Siis mõtlen alati, tõsta enda väärtust. Super. Ära... Ja naine samamoodi, tõsta enda väärtust. Sama asi. Jookse eest ära. Jookse eest ära. Jää. Ja nii ongi, siis ongi võimalus. Jah, enes areng. Aitäh, see ei ole veel läbi, sõnals algus. Järgmine küsimus. Minu küsimus on selline, mis on sinu jaoks elu mõte ja elu moto? Tegelikult mul on teine küsimus veel. Et, kas on midagi, mida sa ei ole jõudnud veel teha oma elus, mida sa tahaks kindlasti ära proovida? Aitäh. Aitäh sulle küsimuse eest. Mis on elu mõte ja mis on elu moto? See tänane vestlus paneb väga tõsiselt mõtlema. Mitte ainult mind, vaid tegelikult meid kõiki, sest kui neid küsimusi küsitakse, siis me hakkame ju enda vaatevinklis seda mõtlema. Ja mis on siis elu mõte? Olen mõelnud selle üle päris palju ja mis siis see elu mõte on? Mis ma olen leidnud on see, et elu ongi mäng. See on siin erinev, see mäng meil siin. Siin on erinevad mängud. Siin on suhetemäng, kui hästi sa mängid suhetemängu. Siin on rahamäng, kui hästi sa mängid rahamängu. Ja siis siin me võime veel kategoriseerida seda mitmeteks teisteks mängudeks. Ja kui sa hakkad nüüd elu võtma niimoodi, et siin mängus ma võiks tegelikult ju teha niimoodi, ma võiks see karakter hoopis olla. Ja selles situatsioonis ma võiksin hoopis ullu panna. Ma võiks täitsa ära pöörata. Ja võt siis
siis hakkab nalja saama. Ja. Nüüd kui tulla teise küsimuse poole juurde, et mis elus tegemata, siis neid asju tuleb kogu aeg juurde, mis tegemata on. Sest et elad saad targemaks, tahan rohkem kogeda, ma tahan rohkem ja nii see läheb. Aga võib-olla midagi, mis kui tulles tagasi Koidula luuletse juurde, sõnade juurde, et mis täna on seal aia taga sul, mida sa nagu piilud ja võib-olla pole julgend veel teha seda? Ma isegi ei tea. Ma isegi ei tea, mis teisel pool võib olla. Oluline on unistada. Oluline on unistada ja oma unistused reaalselt kirja panna. Vähemalt nii räägitakse. Mm-hmm. Kõik räägid, pane oma unistused kirja ja siis hakkad nende nimelt töötama ja siis need saavadki tõeks. Mis mina olen leidnud, on üks keerulisemaid, on suurelt unistada. Võin unistada küll, aga ma pean võimalikult suurelt seda tegema ja ma pean töötama just nimelt õige asja kallal. Võin rasket tööd teha küll, aga ma teen vale asja kallal tööd, sest see pole mingit pointi. Mm-hmm. Ja võt, see on üks keerulisemaid ülesandeid ja keerulisemaid küsimusi, et sa unistaksid seda õiget asja. Et nagu tulla tagasi Janne küsimuse juurde, et 20 aasta pärast sinu tänased mõtted reflektiks sinna tuleviku ja sa oleksid seal õnnelik, et sa mõtlesid neid mõtteid nüüd 20 aastat tagasi ja need unistused. Kas see, et sa kirjutasid sinna hotellidele ja kas see oli sul enne ka paperil või see oli lihtsalt selline noore mehe mõte? Kas sa nagu mingi määral projekteerisid selle endale? Ei, üldse mitte. Go with the flow. Puusalt. Kõik situatsioonid on erinevad. By the book ei ole siin elus mitte midagi. Sa võid reeglid selgeks õppida, aga sa pead ikkagi igas situatsioonis seda vastavalt lahti mängima, nii nagu tunnetus on. Tead. Mulle meeldib väga see mängumõte just sellepärast, et elu ei ole nagu üks. Et kui me see ilma sünnime, siis... Nii meil räägitakse, et on. Et just kui tee oma... Tee lapsed sinu... ja võta laen. Mina arvan, et laenu võtmine on üks ilus asi. See õpetab sulle nõus. Raha. Olen nõus. Intressid. Olen nõus. Siis paari aasta pärast näed, et issand jumal, see raha on, see ei olegi mingi raha. Ja. Aga mida ma tahtsin välja tuua on see, et kui ma ise olen käinud koolides, tagasi kooli selle raames rääkimas, siis ma olen ka noortele öelnud, et ei saa olla, et ma olen fotograaf, siis ma olen nagu fotograaf. Sa saad esiteks seda mängu mängida hästi laialt. Õpid režiid juurde, lavastad, vahendad, lood uusi tingimusi. Teine asi on see, et samal ajal mõtled, et ma tahaks olla badass investor. Samal ajal mõtled, ma tahaksin osata seda armastus, ma tahaks saada aru nagu teisest poolest natuke paremini. Ma tahaksin olla parem poeg oma vanematele. Mis see ikkagi tähendab? Ei ole nii, et ema sünnitas, ma nüüd olen, vaid mis see tagasi anda või kuidagi, et see mängu mõte on päris huvitav, et ma olen, arendan neid kõiki mänge igas ja ei pruugi olla, et selles investoris ma olen nagu -5 alles seal 10 palli süsteemis. See on okei. Okay. Ja suhetes, jumal, see on veel keerulisem. Seda ei saa ju kunagi, see tuli ikkagi kustub ära vahepeale, siis tuleb jälle seal põlem panna. See mängu mõte on mõnus ja see on ju lõputu. Tuleb uued, tuleb järgmine level, saad selle osa läbi, tuleb järgmine level. Alati on, see on lõpmatu. Vaata, siis on juba, mis asi see on. Alati on kõvemad vendi. Alati on level on suurem. Ja samamoodi edukuse kohta. Yeah. Edukust saab, meil meeldib kõigile võrrelda ja võrdleme ennast ja kes sõidab mis autoga ringi ja väga äge on võrrelda ennast, aga võrrelda saab ikka ennast ise endaga. Kes sina olid aasta aega tagasi, kes sa olid 2 aastat tagasi, kes sa täna oled, võrda ennast ise endaga. Võitja ongi võib-olla siis see, kes on sealt, kus ta on alustanud, jõudnud sinna hetke, kus on hea olla. Et võrda ennast kellegi, keegi on tippustega tal seal parem pole. Samad probleemid, suuremad probleemid. Me oleme suht ühest materjalist tehtud ja tegelikult mõtleme hästi sarnaselt, et paha meel on inimestel sarnane. Olemat sellest, kas üks peab võitlema oma toidu eest laual või teisel on nii, et tal
elab mugavast soonis ja üks hetk keegi selle ära tal lihtsalt võtab. Et see paha meil on täpselt sama. Väga hea küsimus, aitäh. See üks meeste rahvas. Ma võtan järgmise küsimuse siit samast eest kohe. Nii, tervist. Ma arvan, et see küsimus oleks isegi teile mõlemale, et mida te arvate tänapäeval? Kui raske on fotograafil jõuda kaugele ilma videosid tegemata? Noh, sest me kõik teame, et video on siuke väga kuum teema tänapäeval. Et kui raske on lihtsalt jõuda fotodega kaugele ilma videosid tegemata? Et mis on teie arvamus? Aitäh. Aitäh. Aitäh spetsiifilise tööalase küsimuse eest. Kui raske on jõuda videograafiga ilma pilte tegemata? Sama. Üldse kuhu jõuda on fucking keeruline. Siia jõuda oli ka väga keeruline. Väga äge, et meil õnnestus täna siin kohtuda. Yeah. On olnud see jutt juba aastaid. Yeah. Lõpuks tuli välja. Mina arvan ja mina näen, et video ja pilt on sarnased. Selle koha pealt, et mõlemad jäädvustavad momenti, mõlemad capture'ivad seda olukorda. Pildi puhul on sul see, et saab lood selle olukorra, sa teed ühe klõpsu. Sa ei tee ühte klõpsu, sa klõpsid 1000 pilti, 2000, 5000 pilti, paned kõik kokku ongi video tegelikult. Ju. Video koosneb väiketest piltidest. Yeah. See töö on natuke erinev. Pildistamine ja videograafia. See töö olemus kui selline on õrnalt erinev. Kuigi kui meie oma kampaaniad ja projekte teeme, siis me kombineerime video ja foto alati kokku, sest need käivad koos ja need käivad käsikäes koos. Nüüd, kui me loome siin ägeda stseeni, see oleks raisus, kui ma ei tee sellest pilte, see oleks raisus, kui sa ei filmi seda, siis mina isiklikult ei pea ennast fotograafiks. See, et ma teen kaameraga pilte, on üli äge. Aga professionaalselt kurat ei pea ennast fotograafiks. Sul on muidu väga ilus äge käekiri. Mulle väga meeldib. Aitäh. Ja ka sul. Ja meil on erinev. Ja see on okei. Aga mina arvan, et mõlemad peab käima käsi käes, sest et see maailm paneb edasi hullul sammul. Ja mis siis? Sa ei pea kõike ise tegema. Sa ei pea pildistama ja filmima kõike ise. Leia endale inimesed, kellel meeldib seda ümber teha. Et kui sa teed väga hästi pilte, leia inimesed, kes filmivad. Super, las filmivad sind ka behind the scenes jaoks. Yeah. Saad oma nägu ka vahele panna. Lea. Et mina arvan täpselt sama asja. Et nad on nagu koos. Ja olgem ausad, see töö. Kui me räägime, mina olen Eestis reklaamifotograaf ja see on alati nii, et on klipp ja on visuaal, mis seda esindab. Ja võibolla ma isegi, ma olen nii-öelda videot, kui mina teen, siis mina ise ei, ma olen režissööri rollis, et ma ütlen, et viime selle tunde nendele inimestele. Ja, aga fotos, see on minu jaoks olnud tohutult raske. Noorena minul oli väga keeruline üritus näiteks pildistada, sest ma olin täielik introvert, ma pidin tegema tükk tööd, lugema väga palju raamatuid, minna lihtsalt nurgal tagant välja hüpata, tere, kuidas teil läheb? See oli minu jaoks väga raske. Korra. Ja. 10 raamatu asemel piisab ühest väiksest pitsist ka. Mul töötas see vastupidi, et kui ma selle pitsi võtsin, siis ma jooksin üldse teist suunast. Aga, ja nüüd ma, jah, see ka, aga ma tahtsin öelda seda, et mina arvan, et nad on see teoori seal taga, et fotograafina või videograafina on oluline ju see, et mitte pilt ei oleks lihtsalt ilus, vaid selle vaata saaks aru, mida sa tundsid ja tahtsid tal öelda. Ja see on kunst. Mina 15 aastat olnud fotograaf. No mul on esimesed 11, ma uitasin täiesti valel rajal. Mul ei olnud seda kunstniku meeld üldse, nagu zero. Mm-hmm. Aga mul on järjepidevus. Ma tegin seda iga päev. Pole 15 aastat midagi muud teinud, kui mõelnud õhtuti mõtlen tänutunde peale ja järgmine päev mõtlen, et kuidas ma saaks selle parimal viisil ära teha ja samal ajal enda ümber meeskonda ehitades ja väga oluline asja, et mitte, et kes on süüdi, vaid kuidas saaks selle ikkagi ära teha. Ma olin just Jordaanias 10 päeva Mindwellile rebrandi pillistamas kusagil vadirummi kõrbes, seal, kus on filmitud Dune ja Star Wars.
punane liiv, vöös, filmisime ja pildistame ainult hommikust päiksetõusu ja õhtust loojumist ja mis meeskond, et meil meeskonnas olid sellised inimesed, oi jumal, selline mestimine käis ja ma tulen tagasi ja ma näen, et kõik Eestis liigub ajakluubis. Just fotograafina või videograafina kutsu ennast välja viibi töökeskkondades, kus sa oled kõige rumalam ja tead kõige vähem. Et nad on oma vahel nii seotud ja see kogemus, mida pakub vestelda näiteks väga hea operaatori või regissööriga või kas või meil oli art director, oli seal tüüp, kes on teinud maailma suurte brände koostööd. Mul oli tibu kostüüm kogu seljas. Oli põnev. Mul oli nii põnev. Lihtsalt, kuidas tema paari sõnaga andis modellile edasi, et mida me päriselt tahame selle brändiga öelda. Õpib iga päev, et nad on oma vahel üks, et kas ma peaksin nüüd hakkama filmima, võibolla mitte. Võibolla ma tahangi olla see dirigent, kes nagu kaamerat üldse ei puutugi kõrvalt directing. Võibolla üsna pea me näeme sind directimas mõnda filmi. Võibolla. Sul on sinu käekirja nii äge ja kõik need eeldused, et sa ei tea kunagi. Seega see küsimus oli küll, et kas saaks ja mis kindlasti saab. Kui sa teed nii, nagu mina 15 aastat tegin, ära nii tee. See on liiga pikk protsess. Alles viis aastat tagasi hakkasin ma küündima maailma parimate juurde ja küsima, kas ma saan seda assisteerida, aidata, õppida. Et ma oleks pidanud seda esimene aasta, esimene kuu. Algul ma arvan, et ma tean. Esimest 10 aastat kujutatud, et ma teadsin. Täna ma ei tea midagi. Seega võibolla läksin liiga nagu laiali, aga vastus sul oleks see, et püsi nagu humble ja näljane, millega ma arvan, et sa ühildud 100%, et jah, iga töö, mis paneb sul nagu selja peal natukene külma igi nagu tilkuma, this is it, ole seal vaata. See, kuidas mina sain, ma teen nii nagu ma tegin. Ära teen nii nagu mina, aga teen nii nagu... Ja, et võtad ära videograafitelt töö ja võtad fotograafitelt ka töö ära, sest sa pakud mõlemat. Ops, tehtud, läksin hotellidesse ümber maailma, teen kõik teile ära, teil pole seda agentuuri ka vaja. See agentuur, kes teile sotsiaalmeelt, seda teil ka pole vaja. Yeah. Ma teen selle ka ära teile. Ja tegin ära. Ja nii ongi, teed ära kõik asjad. Kuuled? Puhas kuld. Ma tegin kõik ise. Või tähendab, ma ei teinud midagi. Ma arvasin, et ma tean. See ka. Yeah. No loomulikult üksi ei jõua tipp tasemeni, aga mingil levelil saad knowledge, kuidas see süsteem toimib. Kuidas fotograafid, kuidas video, kuidas sa saad neid ise kombineerida, kuidas sa saad võtta pärast projekte peale ja kuidas sa saad seda kahte omavahel kombineerida, et kumbki osapooli kannataks. Mm-hmm. Üldjuhul alati foto kannatab video võttel ja video alati kannatab foto võttel. Kui üks mees on seal taga, siis see ei ole üldse hea. Mm-hmm. Ei, muidugi ei ole. Jaa, need on ikkagi erinevad mehed. Ja. Siin ja, see ja. Saate meeskond, tihti inimesed vaatavad ja ütlevad, et noh, et päris äge, kui palju see ajast võtab. Ei võta väga palju, sest siin on kaks fotograafi, kes sebivad ringi, siin on mega ja produtsent, kes suhtleb, et see inimene jõuaks siia, teie siia jõuaks, et teile need toetajad meil oleks. Siin on kaks operaatorit, kes saavad kogu aeg kõrvaklapidesse käske, mis praegu on mu selline plaan, hiljem on see. Ja siin pole mingit juhust või juhuslikust. Ära nüüd tõmba alla need, kes YouTube'is vaatavad, tahaks ka alustada sellest saadet. Seda on nii väga lihtne teha. Seda on väga lihtne teha, sul on vaja meeskonda ja järjepidevust. Et meil on teine hooaeg, seda on väga lihtne teha, see on kõige lihtsalt. Kirjuta mulle, ma annan sulle nõu, kuidas teha. Vot, et täna on küsimusest. Kaks meest oma ala või selle ala meest panid siin, said särada nüüd. Rääkida, et kes teeb kõik ära ja üks mees, kes teeb on tüht asja. Kas Juhani on valmis eluks? Alati valmis. Muidugi valmis. Võtame selle nüüd lahti. Kui sa saaksid, võibolla mul on üks küsimus, mis mängis mind ennast tohutult lahti, et kui sul oleks võimalus nagu elada igavesti. Nii. Surematu. Nii. Filosofeerime, ütleme, siis kas sa tahaks seda võimalust? Teistel oleks palju ägedam. Teistel? Jah. Mis mõttes teistel? Teistel ma ümber, mõtle kui äge vend ma olen, neil on nii äge kui ma olen ümber neil.
Terve elu. Terve elu. Mina päriselt tahaks tulla suremata. See on huvitav. Rikkad inimesed näevad väga palju vaeva selle nimel, et seda saavutada. Ja aga mõtlen just, mul on nii vastusel, miks ma seda ka küsin, sest ma loodsin, et sa nii vastad. Minu mõelest see oleks kohutav needus, kui me elame igavesti. Kui teete see, sa oled siin ja mina teen, mida ma armastan just sellepärast, et meil on nii vähe aega. Meil on nii vähe aega, sa oled nii näljan, sa ei saa nagu oma suhet parandada nagu 3 aasta pärast. Sa pead tegema seda kas täna või järgmise juhul hommikul. Sul ei ole aega tööga samamoodi. Just keha vananeb, kehaga ei ole aega. Keha saab vanaks 20-90 aasta pärast. 80-90 aasta pärast keha saab vanaks. Aga ikkagi, et sul on võimalik alateadvus edasi konverteda järgmisse kehasse. Aga kui sa oleks, okei, aga kui sa oled surematud, siis mida sa üldse tõmbled? Ma ei tuleks voodist välja. No, kõik on surematud siis ju. Pead ikka samamoodi pead tõmblema. Hullemini veel. Veel hullemini? No, kõik ei saa olla surematud. Osadel on see privileeg, osad saavad. Aga sa näed, et 20 aasta pärast, kui sa seal soojal maal oled ja ei tussitanud mangosid otsid, et siis on juba reaalsus see, et inimesed saad pikendada. Mitte laiades massides kindlasti ei usu sellesse. Aga saab, ma usun, ja saab enda eluiga pikendada ja jumalad elavad maa sees. Jumalad elavad maa sees? Niimoodi on. Räägi. See on see, mis ma usun. Väga huvitav. Tahad sest pikemalt rääkida? Ühesõnaga... Kas see on see, mis Paali on sul annud? See on mitte ainult Paali, aga üldse nähes, kuidas igal pool teised elavad ja õppides teiste inimeste kultuure, traditsioone, tutvudes erinevate mindsetidega, sest et igas riigis on enda programm. Meil on Eestis oma programm, Lätis on teine programm, Leedus on erinev, Venemaal on vabse programm. Igal pool on erinev. Ja nüüd õppides kõiki neid riikide programme ja võttes enda jaoks, mis tundub, et tundub on loogiline, pannes package enda jaoks kokku, siis võt selle tulemusena ma olen hakanud küsitlema ja küsima kõike, mis meile räägitakse. Kas ikka on nii, et nagu, mis see põhjus on, miks sa nii räägid ja mis need nagu, noh, fakte saab ka igatpidi ümber lükata ja teha erinevalt ja uuringud on kõik ka kinni makstud, et mis siis see päris tõsi on. Olen hakanud küsima kõik maailma valdkonnad, olen läbi küsinud, et kas siis tegelikult on ka nii. Ja see on jõudnud sinna punkti, et jumalad elavad maa sees. Just. Ja läksin ka sellise küsimusega õhustagada, aga sinu saate külalise Ants Rootlase juures käisin. Sama küsimusega. Kas jumalad on maa sees? Kuidas saab jumalate juurde? Kuidas ma saan jumalate juurde? Ants ütles mulle, et see teekond lõpeb surmaga, kui sa seda ette tahad võtta. Ta teab veel inimesi, kes on sama küsimusega, kes on seda teekond ette võtnud, et see lõpeb surmaga. Kui sa selleks valmis oled, siis palun väga. Aga tema näeb, et ma ei ole selleks valmis. Ja sinna paika ma sellega jätsin. Usaldasin mehe sõnu. Ants on noor mees, kes on väga äge frukt, nagu heas mõttes. Me kõik oleme. Kõik me oleme väga unikaalsed. See, et keegi on milleski parem, sa oled ikkagi milleski muus asjas parem. Me kõik oleme väga ägedad fruktid. Mulle meeldib see mõte, jumalad on maa sees. Las nad olla. Mis, ütleme, kui ma esiteks, ma olen mega tänulik. Sa oled jaganud siin nii palju isiklik asju. Esiteks oma vanemate elust, sina ja Kats. Kuidas teie suhe töötab, kuidas sa üldse jõudsid sinna, kus sa täna oled. Et sa julged rääkida. Mulle isegi, ma ütleks, võibolla see jälle mingi ülistav sõna, aga sinust aurab midagi sellist, võibolla eestikeeluks sõna nagu pühak, et
Miks, mille kuradi pärast sa oma aega ja aitad? Ma mäletan seda, et me jooksime kusagil kokku ja siis sa oled hästi abivalmis alati. Et kas sa vahel näed ka, et see on nagu valuuta, et kõik ei tasu ka nagu aidata? Igat inimest. Muidugi hea tahtlik peab olema. Mm-hmm. Aga tuleb ka pakkuda väärtust. Et lihtsalt hea tahtlikusest ei piisa. Nagu öeldakse, nagu eesti keeles väga hästi on, et tahtsid teada, aga kukkus sitasti välja. Mm-hmm. Suht tihti on nii. Tahad teada, aga kukub väga halvasti välja. Nüüd oluline on anda väärtust ja pakkuda väärtust. Ükskõik, mis communities sa ei ela, kes sa oled tööl, suhetes. Tervele communityle väärtuse pakkumine. Ja samamoodi ka töö otsimisel ja töö leidmisel. Et millist väärtust, kui sa töötad firmas kuskil, kuidas sa saad firmat paremini tööle panna, kuidas töötajana sa saaksid rohkem väärtust pakkuda, mm-hmm. kuidas su mõtteviis oleks selline, nagu see on omaniku mõtteviis. Et kui hakkad mõtlema, et kuidas mina isikult täna saan rohkem väärtust anna sellele showle ja kuidas publik saab rohkem väärtust ja kuidas üldse, kuidas ma saan terve riigi ja kuidas ma saan rohkem väärtust tuua üldse, kõikide inimeste ellu, siis tulebki see heatahtlikus siin mängu. Mm-hmm. Muidugi ma olen väga palju kõrvetada saanud ja ka väga paljud heatahtlikud inimesed jäävadki saama kõrvetada oma heade tahete pärast. Sest nagu me teame, et annad näpu ja võtab käe ja siis tuleb teada lihtsalt enda väärtust, nagu me ka varem rääkisime. Mm-hmm. Ja oma väärtusele panna hind külge. See ei pea olema rahaline hind alati, et see, mis iganes see hind on, aga... Tõsta, kogu aeg tõsta seda ka, mm-hmm. järjepidevalt. Mm-hmm. Aitäh! Väga huvitavad mõtted. Mm-hmm. Ja ma olen jälle natukene kaugemal oskusega, mis tähendab üks vestlus, mis siis kuulamine ja rääkimine. Täega ägedad küsimused. Täega äge. Ei oskagi kuidagi ilusamini öelda. Mm-hmm. Võib-olla lõpetuseks. Noh, ma ei oska, see on minu üks nõrk ala, kuidas see asi kokku võtta. Võib-olla midagi sellist, mis teeb elu elamisväärseks sinu jaoks. Ja võib-olla, no me ei ole siin mingid jubedad, me ei anna nagu nõu ega ei õpeta, vaid pigem jagad. Täna me rääksime sinu elust, kuidas on sinu filosoofi, kuidas sa kohtled oma kaaslast, kuidas sa projekteerid oma elu ja teed asju, mida sa tahad tulevikus teha veel rohkem. Võib-olla mingi nõu on sellele, mitte eestlasele, vaid ühele inimesele siin maailmas. Palju meil aega on? Meil on aega nii palju või vaja. Siis ma räägin ühe väikse lihtsalt loo ja selle näitel toon selle nõu anda. Kõlab hästi. Mainu. Palun. Olime seal Maldiividel. Olime Maldiividel, tegime videosi. Ja imeline delfiinid ujuvad. Meil on paadi peal ja nüüd on vaja filmida delfiine, kuidas delfiinid seal trikke teevad. Lendan oma drooniga kohale, plaks, drooni saab akku tühjaks, nende juhtu pupub ära. Kaotsin drooni ära, läbi, sulps, tehtud. On nüüd närvis, tavai, mis teha, pole hullu, elame üle, saame hakkama. Lähme tagasi hotelli, nüüd on vaja video valmis saada, sellepärast, et video on vaja valmis saada. Yeah. Ja siis joon punast veini ja on läpaka peale. Nüüd mul pole, ei ole drooni, ega ei ole ka läpaka. Ongi läbi, ma olen peaski, et ongi läbi nagu, et ma pean Eestis, kõige hullem ongi, ma pean nüüd Eestis tagasi meema. Kõige hullem on käes. Ja seal on külm. Jah, reaalselt. Nutu klimp on kurgus. Ja lähen järgmine hommik officesse ja ütlen, et ongi läbi, et mul põhitöövahendid, läppar ja droon enam pole. Nüüd pole probleemi, et meil meeldib su hoiak ja su töö. Saadame järgmisele saarele ja seal peaks olema ühel tüübil droon. Siis jõuame järgmisele saarele, siis tuleb tüüp annab drooni läheb ära. Väga huvit, niimoodi siis käivad asjad. Keegi pole elus üks lükket teinud. Ja küll, tuleb välja, see tüüp on 24-aastane, ta on see saare omanik, ta omab seda saart ja see hotelliket rendib maad tema käest. Siuke kombo on ka võimalik. Mm-hmm. See pole üldse paha kombo. Jah.
okei, siis me saame selle tüübiga ülihedaks sõpradeks ja siis ta ütleb mulle, et kuule, et saada see hotellikett nagu perse. Tule tööta minuga. Ma olen okei, davai, teeme. Siis lähen office'is järgmine päev, ütlen, sorry, cancel. Yeah, I quit. Yeah. Me quit now. Yeah. Ja siis elasin 2 kuud veel selle tüübiga seal hotellis. Mm-hmm. Ja võt, see ongi elumoraal. Keep going, rasketes hetkedes, mine edasi, ära anna alla, jätka, jätka. Ja nii on. Selle jaoks oli vaja uputada üks troon, rikkuda üks läpakas. Ja, ja need hetke tuleb veel ja juhtub veel. Üks asi vist teisen, järgmine hetk me tegime hotellivideosi Four Seasons hotelliketile üle maailma, käisime ringi. Ja võt, siis me jõuame kvaliteedini, kus me räägime väärtusest, mis väärtus suudab üks hotelliket oma klientidele tuua. Meid juba teati seal, sest et siseringluses ja intranetis olid meie jutud ja videod olid liikele läinud. Yeah. Ja siis juba erinevad locationid juba nagu tekis juba võistlus, kes saab meid nagu endale tellida. Mm-hmm. Ja maandume Pariisis, Four Seasons hotelli, ja siis tuleb meile plaks värskelt pressitud arbuusimahl, just nii nagu teile meeldib, sir. Ja ma olen mingi, wow, kus see nüüd tuli? Sest et me olime Tais alati tellinud seda värskelt arbuusimahla. Ja neil on kõikide inimeste profiil, mis sulle meeldib, kes sa oled, kuidas me saame sinna aidata. See avab maailma. See avab maailma. Padjad on sinu järgi pandud ja inimesed teavad siin nimepidi, kus sa kõnnid. See on standard. See õpetab. Et see ei tähenda seda, et ma olen kõnnin ringi ainult sulle patkadel. Ei, üldse mitte. Et ma näen, kuidas saab asju teha. Kui äge, et sa võtsid selle hetke ja küsid, kaua meil aeg on ja sa jagad sellist lugu, sellepärast, et see filosoofia, mis siin taga on, et ära lihtsalt kuku kuhugi, ära lihtsalt eksisteeri või ole, vaid kujunda kogu oma elu. Mõtlen ka see, et kui sa ole teadlik, kuhu sa lähed, ole teadlik, kelleks veel kohtud. Nagu nii-öelda võtetel on see call sheet, kes on viienast kurssi, kes on seal ope ja kes seda asja juhib. Tea inimeste nimesid, tee, mitte nii, et tee komplimente siis siin mäletaks, vaid reaalselt, mida edukam inimene on, kes minu elus on sattunud. No, kui ma just rääksin teile Jordaaniast, ma olin seal võttel, kõik teadsin mu nime. Mul on natuke piinlik, ma lägen sinna kõik. Marda, kuidas läheb? Ja, nice shoes. Mis see teine? Ma mõtlesin, et ma olen Eestist. Nagu. Ma lugesin call sheet, aga ma ei lube Jaapani, Austraalia, Austria nimed. Ma ei saanud aru, mis see on. Ma nägin tähti, aga ma ei saanud aru, mis see on. Nad teadsid Mardo Männimägi. Ja see, need hetked panedki mõtlema, et nagu sa ütledki, et kas siis lihtsalt eksisteerid või viinast kursi, kelleks sa kohtud, mida need inimesed teinud on. Ja see avaneb, sinu jaoks avaneb palju uut. Et väga äge mõte, just see, et uputa droon ja rikku läpakas, saada seenele see üks klient. Noh, ma ei tea, kas see on kõige parem. Aga kaalulu kausis oli ju... Endal oli rohkem raha. Raha ei ole oluline, aga... Õnneks ei ole raha vaja, aga raha teeb õnneli kõhi. Ei. Õnneks, mis on see, raha õnnelikuks tee, aga õnneks on raha vaja. Et olen ka näost näku tutvunud ja kätsõrunud Snoop Doggi, A$AP Rocki ja Rihanna peol käinud. Yeah. Nüüd on sul see hetk, sul on aega 10 sekundit. Kes sa oled ja mida sa pakud ja mis sa suudad siia kompotti juurde tuua? Just, ole valmis. Mis väärtus sa, jah, et see on oluline. Mulle meeldib täiaks see mõte, et sa mitte ei tee, mida sa, et mõtle iga tööd, iga vestlust, kus sa viibid, mõtle, et sa kujundad oma elu, mitte lihtsalt ei ela seda. Et sa kogu aeg kujundad oma, võibolla humble oled uusi oskuse, sa kogu aeg kujundad ennast. Ma ei taha olla eilne Mardo, issand jumal. Seega, aitäh, et sa jagas, see on väga hea lõpumõte ja yeah, mina sain täna, nii, ma vaatan ise selle osa 2 korda läbi. Kogu see -miljon, kogu need muusikavideod, me paneme kõikide linkid kommentaaridesse. Vaadake viigenast kurssi, kes esimest korda kuulis sõna -miljon. Te saate naarida ise, kui te ei ole selle aja inimene ja ei mäleta neid. Garanteerid.
naljakas oli. Ja kui ei, siis tasuta piletid järgmisele showle. ja see mees oma selle teismelise soenguga ja tegemas neid trikke, see oli jumal äge, see oli mul naljakas. Tuhat tänu, mina olen, ma tunnen, see osa on teinud oma töö. Ma nägin, et sa paar korda mõtlesid, sa selgitsid, mida sa tunned ja rahvas naeris ja plaksutas, kui ma ütlesin su nime. 22. episood, see ei lähe mul kunagi enam meelest. Mm-hmm. Aitäh sulle, Joani. Aitäh. Aitäh. Ära ole Ilna Mardo. Ja, aitäh. Tule. Aitäh. Aitäh.